Dèní kàngpè kvmráshà dvgaq mí Gvray Gvsvng svng noqì. Wenø téwà ìshøt ìgà nø v̄le wvng nø sùngì. Pvwá nyà rvgaq nø màtáì dvzaqshàì. Yv̀ng kì noqgú dì nø gv̀msùng ni dvbéì nø daqcì dì nø gv̀msùng ni wà nø wedø ni dvzaqshì nø dì we nø ǹjøng. Gvray Gvsvng mv́ldv̀ng taq nø zá vjú we we bv̀nlì rì ni íe. Angmaq mvdv̀me tiq shvlē wá lú nì shvlē rì íe. Wa lòng ó gvlaq cíngì. Gvlá rvgaq rì nø vtá rvt nø di lòng. Gvzà suq we í we. Yadø nøngmaq dø yv́ng kèní di lòng. Noqngø̀m lòng. Mvngūshì yv́ng svng di ra lòng svng Gvray Gvsvng gvzà shvrúnge. Wámshì we bv̀nlì íe wa lòng svng nø laqcí ngì. Rvt dèní yv́ng kvmráshà we gǿ svní gø Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng. Dèní vnvm chvngrì nvng vrashìlv́m dvpvt rvt nø dvgø̀ng dvrà we nø Jejú nø Yesu ang vdè íe wa kà svng kúshìlv́m íe. Yohan kàru 1 tut 14 ciq rølv́m wàìó. Mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Ang pùngbàng ngø̀r we svng gø nøngmaqí yv̀ngjv̀ngshà. Welòng nø Jejú nvng dìn lòng dv̀nzø̀ng we angpè Gvray angcè lòngzà pèò ngø̀r dvgùng íe. Yaciq taq shø̀n we. Yaciq taq bvmé ò shø̀n ò nìgø kàng Yesu ò gudai svng wa shø̀n ò. Mòngkà nø yabok taq vrū jàngà nø Gvray Gvsvng kà vrū jàngà. Kà. Wekvt nø mòngkà nø cúnshì we mòngkà nø dèní vshø̀ nìnà. Tasv̀ng taq lè vrashàì nø we yv̀ng cúnshì lòng svng mòngkà í daqì. Mòngkà nø muqlàng taq laq mè nìgø shagóng í daqì, vsvng góng í daqì. Welòng nø nøngmaq nvng rá tiqdø vl daqì wa. Dèní laq taq mòngkà nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Werì shvngbe nø ngv̀n dvgùng vl we nøngmaqí yv̀ngjv̀ngshà wa nø Yohan shø̀n. Kristu nø angmaq tiqdø di nìnà. Kàyv́ng màyv́ng di nìgø yv̀nge wa lòng màvl. Kapv̀n taq í nìgø nø shø̀nlv́m lú nòe. Kàyv́ng rung nìgø dvbù we lú nòe. Kapv̀n wò nìgø mòngzø̀l we vl lòng svng wa we íe. Yv̀ngjv̀ngshà ang ngv̀n dvgùng wa. Wewang taq welòng nø Jejú íe. Jejú welòng nø dìn nø ngø̀r dvgùng íe. Yalòng svng dèní nø Jejú wa kà nø Jejú wa we nø vwawa dø lún màpǿ rí lú nì lòng svng wa we íe. Nøngmaq nø ang Jejú nø lún màpǿ rí we lú nìe. Lún mvging we lú nò lòng svng Jejú wa. Wervt kàng Yesu nø rvgaq tø̀m taq di nø nøngmaq dvpvt wà bǿà we bv̀n í dv́ngte nø Jejú íe. Jejú kèní lún dèzá rì we íe. Wervt nø dèní laq taq Jejú yalòng nø shvn ciq lvpat gø̀nshaq nø pvlacè nvng cìnge. Íwe shagóng gø cìnge. Gvray Gvsvng í vsvng má nò kèní pa kèní vsvng má nø nø tiqkvt délv́m rvt nø shìlv́m rvt nø má nò we mø̀í dvciq lvpat má nò we íe. Íwe mvrà rvt nø shìlv́m nø tuq jàng. Wedø nìgø mèpvng taq nvrá dvciq lvpat svng shagóng gø dvzunlv́m íe wa. Wervt nø shagóng gø wawa dø íe. Pvlacè wawa dø ringe waì we mø̀í. Jejú gø pvlacè góng nø shagóng dòng taq rò wa yv́ng wa zìe. Shagóng mvdì yv́ng nø pvlacè gø pàdø wá màshìlá. Dèdòng taq wa íe. Wervt nø Jejú wa lòng taq nø shagóng pvlacè góng shvngbe svng zø̀m lòng svng wa íe. Wervt nø nøngmaqí yalòng svng gø laqshàí dèní laq taq nøngmaqí dìgvp gvp yà nø Jejú, Jejú kèní ngàí mòdò tiqchv̀ng wv̄n lú nvma. Vcì kàng mv́ng gvm nv́ng jàng we mòdò, mvzúnshì jàng we mòdò, tvrà gø tiqkvn zø̀gvm màwáshaq rvgaq èdí lú nì we gø Jejú íe. Nøngmaq àngí màpǿ dø íshà we nìgø lv́ng dèzá rì Jejú íe. Gùmyuda rì kà dvlvpúng rí mì móng gaq shø̀nv́m dayvt shǿn lú nìgø yarì gø Jejú íe. Íwe Jejú yalòng nø rvcv́ng cèrì dvpvt Gvray Gvsvng vsvng rì dvpvt rvt nø Gvray Gvsvng í wàò nø shvmánà yv́nge dvgá vsvng rì gø lú nò we íe. Wervt nø jejú nø nøngmaq ang svng yv́nge tuq lòng íe. Wervt nø nøngmaqí jejú wa we taq nø angí màpǿì we svng rì svng zi we svng wae. Vsvng nvng vsvng dvpvt yv́nge jejú wà we v̄le. Yalòng gø, 2 Samuel kàru 9 tut taq yv̀nglv́m wàyó. Vsvng nvng vsvng dvgø taq jejú láò we. Darì dvgvp Dawi koqkv́m nø koqkv́m yá mì ke angí kagǿ svng jejú wa mvyǿe ma wa nø. Ngà vzv̀ng kaq koqkv́m í jàngì pè Sholu rvp yv́ng kèní tiq gǿgǿ svng ngàí Gvray dvshá cà nø dvtan mvyǿnge. Wervt nø angmaq rvp Sholu maq rvp kèní tiq gǿgǿ dv̀ng we dv́ng màe wa nø bù nò ke. Sholu rvp yv́ng dvzømshú í jàngì we Ziba wa pè yv́nge rø nò ke. Tiq pè v̄le we pè nø Yonatan angcè Mefiboshet wa pè v̄le. Mefiboshet nø í we ang nø hiqní pàpà zè wa nø dvta ba. Inìnø ègwvm nøng a rø nø koqkv́m kó svng svng dvtuq jà. Wekvt koqkv́m kó yv́ng tuq ráì ke ang nø màpǿ. Koqkv́m pè nø lv́m màpǿ we nø koqkv́m pè svng Dawi svng, Sholu màí nø shvtlǿn dvwàò nø pwì jàngà í nø gø mvlú nò. Yadø í we íe. Wewa mvtaq koqkv́m tiq pè í nø ang nvng cing we ang svng vréshú í dvgá dø koqkv́m rì rvp rì svng nø tiq gǿ gø mvngv́mshì dø shaq nò we gvzà v̄le. Tiq pè bung lòng we í nø í we Dawi nø yalòng mvmø. Ngàí nø Yonatan dvpvt rvt nø Gvray dvshá zà nø dvtan mvyǿnge. Sholu rvp yv́ng kèní. Wenø Sholu rvp svng láò nø ang nvng vyáng sháng dørø̀m v́mpà v́mlv́m yv́ng svng Mefishebot svng nø dvtuq jàngà. Ang ngv̀nshà rvp svng Mefishebot ní nø ang nø Dawi dvpvt rvt nø pàtèn svng gø júò we nø mvwà. Ang nø, ang kà ngí nø Dawi svng shvtlv́m nø nø wà jàngà. Iwe, Dawi nø mvzàng gvcvt di nìgø, da mvzàng gvcvt gø tiqkv́n zø gø màdvbangshì pè iwe. Ye Gvray Gvsvng jejú rvt nø dvshá zà we, Dawi yv́ng kí lú nòe. 2 Samuel kàru 19 ciq yv́ng nø rá. Absalom wa we Dawi angcè pè nø, vrè lú ngà. Koqkv́m dø angí gø cìl daq rì poqò dá ngí angpè Dawi svng tù lú ngà ke. Dawi nø ang koqkv́m wang kèní vtchì daq. Vtchì ke Mefiboshet nø ang nø vtchì nø màbá daq. Weyv́ng màbá we nø ang svng dvzømshú pè Zibaí ang svng vl jàngà we nø. Ang nø nà yv́ng yv́ng zv́n mvtáì, wervt nà nø vl ráì, wervt nø nøngmaq wa nà yv́ng zv̀nlv́m rvt nø lorashà a lò ke. Dawi nø zvng wa a lò. Ang rvgaq í dv́ngte gø nà e washì lèní kèní nø vl jàngà. Wedø íní Dawi nø vtchá mì ni kèní Mefishebot nø weyv́ng wa wa vl nø. Weni kèní nø tì gø mvshǿlshì, rvtun gø màtvleshì, nv̀ngbvl gø màdvchipshì. Dvshá mvre, ang nø jú nø dvrvt nì. Wedø dvshá mvre, koqkv́m pè Dawi lora lòng svng wa càò nø vle. Wekvt ǹgjǿng Absalom Dawi angcè pè, vtuò pè, angcè pè nø shìá mèpvng. Koqkv́m pè Dawi loráì. Tv́ng ráì ke kadø wàì má wà nø. Ang svng dvhøm nvng svng Mefishebot nø dìá mì ke. Nà nø pvwá ngà nvng nvng mèzv̀n rá a we. Wekvt Mefishebot ní nø kadø a rà má wà nø. Ngà nø né shá ngà hí gø màshvla. Ngà gø nà yv́ng yv́ng zv̀nlv́m rvt nø. Lòzè dvche tiq go dè gǿ ngà ngà vl ò we. Angí nø ngà svng gø èyùm nø. Ngà rvt nø nà yv́ng gø ang yùm. Yùm we kà nø nà yv́ng gø shø̀n bǿí a nø. Wekvt rá Dawi kà dø rvt. Nà nø pá we dv́ngte ngà yv́ng shǿnshì. Nà rvgaq rì nø ngàí ang svng zǿng bǿngà a nø. Wekvt Mefishebot í rang svng a nø. Rvgaq rì nø ang lún mvyǿ kí laq lún laq washì. Mvrà ngà shòng we nø nà nà tv́ng ráì lòng svng shònge. Nà ètuq ráì lòng svng shònge. Rvgaq gø ngà zǿm mvdvng. Nà ètiq koqkv́m mungtàng svng rá nà tv́ng ráì we nø ngà dvpvt vrvmá ngì a nø. Wekvt wa Dawi kv́m bøì nø ang svng nà nø ǹjǿng ngà svng nà lv́mshì we tiq pè íe. Vsvng shvdaq daq yv́nge jejú dvta nò we íe. Wervt nø jejú dvta nòe wa pè taq íe. Pà gø dèdvpvt vjú màe we. Mefishepot nø ang nvng ang dvpvt pà zǿng gø mvdv̀ng èlv́m dø íe. Híze íe. Iwe. Dawi ang svng yà ngòe. Dawi ang svng dvba ngòe. Sháng dørø̀m ang nvng v́mpà v́mlv́m yv́ng mvngúòe. Ang dvpvt pà nøtshì gø mvrà. Ang kà ngò. Zaqshøp dì shvngbe ang svng zíò høqshaq. Gvray mv́rdv̀ng dvshá zà we bv̀nlì wà we wà lòng dvtan jà ngà. Yalòng nø vsvng nvng svng dvhø̀ taq íe. Mvdø̀ng Mefishepot ang lǿmshì we gø Dawi tiq gǿ svng wà ang lǿmshì dà we. Dawi í wà we bv̀nlì, shvla we bv̀nlì, shvla we nøt vl lòng svng wà ang lǿmshì. Rvgaq rì zaqshøp rì ang màlǿmshì. Welòng svng nø dèní la taq shø̀ngré svng nø nøngmaq svng nø dètá rì íe. Wekvt nø shànshér vrá lún màpǿ we lú nò we gø dǿn tiq òng gø vle. Jejú kèní lú nò we nø Kàng Yesu wurgáng tø̀m taq shì là ngì. Luka kàru 23 tut 41 ciq nvng 42 ciq taq e. Kàru shù nò má wà nø. Ang nvng wurgáng tø̀m taq shì lv́m yv́ng e. Vkǿ ní pè gø báe wa. Vyà pa tiq pè mvyà pa yv́ng tiq pè. Mvyà pa yv́ng e pè nø nà gø nà shèløt shvdá ngà ní ngà gø shèløt shà. Iwe, vyà pa yv́ng e pè nø. Wedø nø mèshø̀n ní, uqpè svng ngà nø. Wedá ngí, ngà ní ngà nø mvrà shì rvtnø, adø hǿm du rvtnø hǿm shòe. Ang nø mvrà gø màe, Gvray Gvsvng angcè pè we, ang ní nø, yadø hǿm we. A lò, wekvt ang rá røtshì. Nà móngdàn shvzøng nvng svng di laq kè ngà svng mvdà nà ngà nønge. Wekvt Yesu í we kvt zvng wa. Ang nø dvgá ni dvpvt røtshì we, wekvt zvng wa ang nø lú nø. Wepè kǿ pè nø, ang nø dvciq dvpvt gv̀nshaq lún ang pà gø, bv̀nlì gø mvwà. Ang pè ang mè kà gø mvtà. Shvla we bv̀nlì gø mvwà. Shvring shvtà we gø mvwà. Vlú gø mvzv̀ng. Shvla we ang taq tiq ong gø mvwà. Vsvng wa wa dvshá wa we. Vsvng shvt ni. Vsvng rì nø dvshá dvzá we kø rvtnø. Wedø í we tiq pè í we. Lv̀ngdø̀m yv́ng ang røtshì kè. Yesu í ang svng tō. Dvciq dvpvt móngdàn svng shì. Yalòng lún màpǿ nìgø. Gvray jejú kèní lú nòe. Jejú wa lòng nø kadv́ngte te. Rvtø̀ léá mì wa lòng màe. Tiq kv́mcè ngv́mshì we dvgø̀ taqe. We kv́mcè nà nà chángshì. Ang yv́ng dètuqshì kí nø lúnshì lòng íe. Ang jejú nø wedv́ngte te. Nøngmaq dvhø̀ taqe gø. Dèní la gø ang jejú nø dv̀n dète. Zv̀ngdv́ng mvnoqshì dv̀ng shø̀ng yá mì nv́n nà lv́m ò màe. Nà èzúnshì we tiq lv́ngcè tiq mvnit taq gø gø̀nshaq lòng nø ang zìe. Nà yv́ng mvwà rvt. Apè gø ang gudai ni røtshì dà. Mèlà nà ngà nønge. Dèní mèrøtshì kèní nø kàdwà zì rà ni. Dèyv́nge. Ang jejú nø vle. Shǿn mvtv́mshì we. Màpǿ rì yv́nge. Dvtuq we jejú. Ye. Tø̀ntiq lòng nø. 12 nøng svri shòkǿ we svmaré nè. Tvrà gø shø̀n. Luka kàru 8 tut 43 ciq kèní shø̀n we. 12 nøng svri shòkǿ we svmaré nè we. Ang Yuda rì vtóng taq svmaré rì nø wedø shvwi shòr we angni dvta nø. Angí zø̀mò dv́ngte gø mvshànshér wae. Angí koqò dv́ngte gø mvshànshér wae. Svng dvhø̀ yv́ng dí gø mvlú nò we. Vsvng íe. Í we. Kàng Yesuí svng we mèí nø vkoq bǿà ke. Ang màshànshér we í we. Angí koq dv́ngte nø màshànshér wa we. Kàng Yesu svng koq bǿà we ang nø shànshér we lún bǿà. Bàná mì. Yalòng jejú gø yò. Bvttang nø svng í shø̀ nò we dvrá yó nø bvttang yá mì. Màshànshér wa we shànshér á mì. Gvray svng jejú íe. Yá mì lvpat taq gø ang vdá dv́ngte nø Sì svra rì yv́ng e angí sì dvbé jàngà we bannv́m rvt. Pá gø màdá mì, tiqhv́n zè gø màlá mì, sì svra wun svng zílv́m ngá byá gø màlá mì kà Yesu yv́ng dì ráì we íe. Ngà tò we ang jejú nø gv̀msùng rì mvrà nà nøt èdi ra lò svng shòe. Jejú í nø nà nøt vlíngshì ra we èdi ra kèní nø ní ang yv́ng èdi ra kèní vtòe wa svng dvta nø íe. Wedø rà mø̀í pvn kàng Yesu gø nà gv̀msùng dàdá rì nø wekaq wa dèbe shvdá mì pà wa nà kaq wa. Wàlv́m dø gø í we, í we mvdø̀m mø̀í. Nà pé a mì nìgø èdi ra kì nø vtòe. Shànshér we dvzá ròe. Wervt nøngmaq gø nøngmaq rvcv́ng cèrì taq yadø rì gø. Zà we tiq gǿ gǿ gø. Zìsvra wøn taq dìá mì. Nvmlat zìsvra wøn taq dìá mì gø, zìsvra wøn pè nø, pà gø yoga mèlé wa nø zì gø mvzì rà. Wekvt nø shv̀mná rì. Zìsvra wøn pè nø nà nø yoga mèlé wa kèní haleluya, amen wa nø shvring shvtà lè nø wa rà we. O ae mv̀ng nø wa rà we. Wedø nø màwáshà. Shv̀mná lè rì nø. Dvgá nø svra wøn tiq pè svng dí rà ngè. Zì rì. Wa nø, dvgá nø tiq gø svng byó ngò. Pè gø, yoga mvyv̀ng nò, pè nø kaq lí za we tiq gø svng. Mvklung ní shvlálv́m pà zìzíò nìgø, we aq we shvlá gø màgvlv́nshì. Svng nø rì nø wedø í. Mvbélv́m yv́ng dvbéshàì we. Dèní la taq rvcv́ngcè gø dv̀nà. Bé wa lòng taq wedø í. Dvbé. Mvrà lòng yv́ng. Mèvlé wa nìgø. Màgí pàí zà ngè. Wa mèyø. Màkèní ngà nø vdv́ng tì nø pàí dvshà. Wa mèyø. Mèkèní nø nà nø shvring shvtà wa nv́m lòng svng. Shèrúng kèní nø. Vmv́ng nv́m lòng íe. Dali dvgvp taq ø. Shàré tiq pè yv̀l jàngí wae wàng Germany móng taq íe wae. Wepè nø zàlú mì wae, chvn nø zàlú mì kènø. Ang puqá lòng taq nø cancer í nø. Ang zàlú mì we ó nø zvngwà cancer íe nà nø aròng nø guqlv́m rvtø̀ lé jàngì. Wa nø. Nàí nø gvzà mèkà mò, shø̀m shvlá wae kv̀m dø we, wa. Iwe wedø gø dvtáò we gø, angcè pè angcè nì ó, svng wa, zìsvra wø̀n nø dvtáò. Angpè svng nø màdvtáò. Iwe chø̀m yv́ng lò ré kènø. Angcè mèí dvgá nø tiq gǿ yv́ng shø̀ nò we kà angpè táò we. Vtà nø jwán jàngí we, yoga lò nø nò ló jàngí, shø̀m shvlá wa kv̀m dø we we, wa nø shø̀m. We ò tá wa nø angcè mè svng go go dv́ng, ngà yv́ng nø svra wøn pè we dø la mò wa nì. E nøngmaq yv́ng wa e. We nyi kèní yv́ng nø. Svra, zì, zì wa, zì ong aq mvtá mì wa. Yalòng aq ong nø shaq shvlá kà mø̀í á mì. Pàwá nø màaq nø wa nø dvda mò nø vlàngí svra pè dì ré we. Svra pè dì ré we nø kadòng mvshǿl shvnò má wa nø. Ezekiel koqkv́m pè shìlv́m yá mì yv́ng kèní 15 nø svkshì yv́ng løt jàngò lòng svng. Shvnò dangí júrøt nò nø loá mì. Júrøt nò pè kadø wa má wa nø we pè. Nø, wa nø 20 nøng nvng tèrá yv̀ng mvyǿnge. Dø wa dang la loá mì. Svra pè nø loá mì, júrøt nò dang loá mì kèní. Welvng kèní nø ang nø. Gvzà rvlà e wa zang la ka, an wa rvlà mì we. Welòng svng rvlà lv́m tvlē nø. Ang nø Gvray Gvsvng svng wa dvdvm bǿngà. Gvray Gvsvng e, nà Jejú nø kàrvk mvbe rvt nø, bànǿ mà wa nø kv́m e wa. We vka, vka, vka wa wà lv́m tvlē nø. Wedø í wa wa ang nø. Gvray Gvsvng svng wa dvgùng zí wa. Bànv́m Jejú nø nà yv́ng e lè. Nøt shø̀nlv́m Jejú gø nà yv́ng e lè, mòngzø̀lv́m Jejú gø nà yv́ng e lè, wa nø wa wa, Gvray Gvsvng svng dvgùng wa zì sórí, vl kènø, tø̄nà ngà dø dø shuq pìtè ni nò rá mvzà. Gvray Gvsvng e bànv́m màe, wa nø. Nvn ni cǿng èlv́m dv́ngte, Gvray Gvsvng svng wa dvdvm nø dvgùng zíò nø, vle. Vkvt nø shø̀m shvlá lé àng kènø rá. Svra wun pè àng dí dùá nø dí àng kènø. Svra wun pè wa. Nà yoga àng lé mè laq mè ni. Laq mv́ng aq mì, nà àng laq mv́ng mì wa. Nà ni mé mà nà nø shø̀m shvlá wa kv̀m dø lé wa mì. Kvt nø kadø e wa ya. A pè rò nø ngà svng mvrà mèshì rvngà nò. Ngà pè dà nò ngí dayò í nø. Pè dø ni shø̀n nò we nø. Pè dø kvt nø mè ya. Í ni mà nø màmá, ba nø màmá. A rø. Ba mè ba mè nø mvshá ngò, yoga nò mè ya. A rø. We kvt, jǿng we pè nø. 20 nøng cúnshì dà mè. Mòngkà taq Gvray Gvsvng svng shvring taq wa we. Ayv́ng zàngì lé aga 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 wa lv́m tvlē. Ayv́ng zàngì lé Gvray Gvsvng e nàí. Dèba nàí, nàí dèba bǿngà we svng oqà e wa. Jejú dòng svng dvgùng zì we. Ang Jejú nø nøngmaq nvng tiqdø rvt ang svng wa shvring we. Yalòng í bàní wa nì. Angmaq mvme gø kv́m e. Wedø í we, dèní laq taq nøngmaq yv́ng gø yalòng Jejú we dø. Ayv́ng zàngì, zàngì nø zìcà weyv́ng dí ràngì ló mø̀í. Ayv́ng zàngì, ayv́ng svtpvt rvt nø. Weyv́ng vzømshì nø, rvlaqlv́m tvlē nø, Gvray Gvsvng svng dèda mò nø, shègù nò nø, shèri mò nø, welòng í wa wa, cǿng dø yv́ng kè, weni í we nà. Í we, tiqni cǿng dø shvgùn nv́m gø kàrv́ng tèyv̀ng e. Tiq mvnit gø svng tiq gø yv́ng e, Gvray Gvsvng ò pè gàlv́m gø rvzaq e. Í we, e gàl bǿò ni kèní nà pvt nø, mòngzø̀l lòng nø, Bàn we jejú nø dún lv́m a wa íe. Wervt nø welòng svng nøngmaq gǿ cǿng nà íe jìe. Wervt jejú wa nø lún màdu gø lún màdu lòng lú nì lòng svng. Tolv́ng nø yv̀ng nø lè mem svmaré mè gø angí shvla we pv̀n nì pá gø mvwàng. Pá gø màbá. Zā we wa wa. Darì nø zìsra we mèng wa dvbé wa. Inìgø tì ráì kèní angí bàn mè lú nòe. Wurgáng tø̀n taq shìlv́m yá nìyv́ng kø tì ráì kèní angí gø røtshì kèní angí gø dvgùng lú nòe. Shvring we lú nòe. Vto we lú nòe. Dèní laq taq nøngmaq gø yalòng laq tiqdø íshàe. Wervt nøngmaq svng gø jejú yalòng í mèngú nìe. Lún du rvt nø lún nòe wa kèní lúnv́m svng tiq gǿ gø màe. Kadvwa lún nò nì kabv̀n shvla we gø mòe we tò. Shvla lòng we mà shvla lòng ó èngú mò. Tiqnà í taq wa gø èngú mò. Mvkvm lòng wa ba lòng. Iwe jejú lòng nø shvngbe yv́nge. Chá vleo nø lv̀mle e rvt nø nøngmaq í yv̀ng taq vtoì nì taq nø nøngmaq yv́ng v́l dvzá rì kèkèní nø nøngmaq yv́ng vlv̀me. Darì rvgvp jejú jejú wa lòng rvt nø svra ní pè í yv̀ng mèmóng pè ní lòng rvt lòng zùng lòng ráì we. Dòkta boy ní pè íe. Sha we gø gvzà sha pè ní wa wa í pè jejú wa lòng taq kà zø̀ng. Angní ngà nø tiqdø bv̀nlì wae. Bv̀nlì wa ke. Ja jejú rvt nø ngà ní ngà nø yadø í we bv̀nlì tiqnà í taq tiqcé lúnshò we. Bv̀nlì wa lúnshò we wa. Wa pè shø̀n lú ngà. Pà jejú ya lò lò. Tiqnà í tiqcé lúnlv́m rvt nø tiqnà í døp wa dvzaqshì shì we mèshó ma. Nònggùn ní lúnshò we íe. Jejú wa rì we dvmè shø̀n ní. Jø̀mlè kà svng byóng byà ma dvmè shø̀n nà ní. Wae wa. Upè nø. Vjá we dø nìgø. Yadø rì lúnlv́m gø Gvray svng dvgø a we mø̀í mvng. Mø̀í company rì dvgø we íe. Angí shø̀n nò nø gø joy, a pè shø̀n nò nø gø joy wa wa í èlv́m gø íe. Iwe, jejú nø Gvray svng í ngà ní ngà gar kaq svng tí gø dèzv́rshì nø yadø rì wa lúnshò we gø. Gvray jejú íe wa nø ngà nø kv́me wa tiq pè shø̀n. Wa pè nø we ong svng mvkv́m we. Ngà ní ngà dvzaqshì shì nø. Ngà ní dvzaqshì nø lún nø nà wa kv́me wa shø̀n nø. Wekvt nø gvzà màlé kènø nà ní ngà yv́ng kí tiq pè nø bv̀nlì nà lv́m íe lé wa ré. Kapè wa nø nø mvshø̀n. Wekvt nø rá ǹjǿng nà rá nà we nø jejú rvt lòng svng mvkv́m pè ngà nònggùn kèní lú nø wa pè svng nà rá nà wa. Nà nø nvpni kèní mèdi rá ní ngà. Wekvt nø wepè nø dvbú dvng we wa ínìgø mvrà wa. We bv̀nlì lashì lúng pè. Kadø lashì nìgø dvgá yv́ng mvlún lú ngà. Wuyv́ng lá lò nìgø mvlún lú, ayv́ng lá lò nìgø mvlún lú, ní ngà nø chingdudu cè í bv̀nlì nø wa kú we. Kadø lashì nìgø mvlún lú ngà kènø. Nøt we kaq wa nøt tvng lú ngà. Vjá ngà svng nø jú gø rvt nà ngàe. Wedø wà ngà mà we ngà nø lé ngà mà pàí lé wa lú ngà. Wekvt nø jú rvt nà bǿà ang svng. Wekvt nø ní ní wa lé rvt kènø nà rvm nvng pè bv̀nlì lú nà mà mé mvlú nò kí laq wa ráì laq we. Wedø wa lú kè wa. Weyv́ng kèní we pè nø jejú wa lòng nø nà kv́m lòng jù dá rì. Ngà kv́m lòng nø ngàí dvdvm ò we shá nø zì nø leq la ngò we kv́m dvra. Nàí shó nà kv́m we nø mòngkà kèní cúnshì we daq kèní kv́m dá rì. Wa nø angí lè chàng bǿngà. Weni kèní mù pè nø jejú wa lòng nø ang nvng kup taq nø zú dv̀ng wa mì. Jejú nø kadvgvp gø nøngmaqí lún màdu lòng lún dá lún dø shà màwá. Vl nìgø dè nø dvzaqshì we lú nø vyàì we. Vl nìgø dvzaqshì lòng pè mvlúnshì we nø gvzà èdá rì wa lòng cing bøà. Mèpvng angní ngà kang rá mí rá kènø nà rvt nø ngà gø jejú lún bǿngà. Wa nø rá shǿnshì lú ngà. Angní ngà màkang kè we kvt. We pè nø kà rá lòlv́m màyá nø nà nø kvt tiqni nø tiqni nà hang lòng lé vl. Yv̀lé wa ló we pè. Wekvt nø kadø rvt nø wedø nà wa língshì sháò we. Mòngkà taq svng góng èsháshì. Welòng nø hánglv́m gø vlìò íe. Língshì mèsháò gø nø hánglv́m màe. Nà nø dèni kèní mv̀ng nø tiq dvtvng nø tiq tvng han nø Gvray í èlv́ng daqe. Èvl jv̀ngà we ǹgjǿng èlv́nge wa we tiq pè Florida ngà høm jv̀ngshà. Wenø Gvray Gvsvng í lv́nge jejú wa lòng svng. Nøngmaq ènálv́m nø. Gvnø pà gø v́m daq kè gø shèring shà. Vrūng nìgø Israel laq rì svng nø a lò. Namaq nø cǿn nø cèrì svng shèngøt nøng. Jejú ngàí shvlún vsha we jejú lòng nø vyøpnøng nìgø, vrúngnøng nìgø, tvrà èdìnøng nìgø shvring shvta wa nø ngà namaq wa mø̀í nø cǿn nø cèrì pø̀shaq yadø wàlv́m nø shèngøt nø dèní nà taq nøngmaq svng yadø shèngøt nø jejúí nø lún màdø we bv̀nlì shvngbe lúnlv́m høqshaq v̄le. Nøngmaq nø pvlaqcè gønshaq jejú wà mø̀í shagóng vdòng taq ø pvlaqcè nvng shagóng tiqdø èv́ng nila taq ø jejú lòng dèní nà taq nøngmaq taq bvlaq íe. Yayv́ng dvta nò we nø jø̀mlè kà taq dvta nò we í dv́ngte taq nø we tǿn dvgá nì dvpvt wà mø̀í vcúnshì we nila shvngbe taq dvpvt taq íe. Wervtnø nøngmaq svng Gvray Gvsvng í wà bǿà we jejú nø dvciq lvpat gønshaq gø shagóng wà nvng pvlaqcè góng shvngbe svng wà we íe. Wervtnø Daniel nø kàlu taq kadø wà má nà nø yøpmvm nìgø lv̀ngdø̀m tìci taq nø ngàí gùnlv́m íe nà góng svng vl yà. Wekà nø shagóng lòng gø gùnlv́m íe, kayv́ng e nìgø mvyǿ nà pom nìgø mvyǿ kèní røtlv́m íe, tìyv́ng nà løpnvm nìgø tìyv́ng kèní røtlv́m íe wa nø Kàng Yesu shø̀n we nø we ò íe. Wervtnø shagóng nvng pvlaqcè góng vzø̀m we angni la taq vkàng vm kèní nø pá gvwá màshvlá nø vzø̀m we angni la taq nàí lún ràe, make sure í ràe. Wekvt wa wa nà dvpvt nø jǿng dvciq lvpat gønshaq í we jejú kèní lún we welòng mvngú bǿì we dèní mòngkà kèní dvshaq nì we taq yà nà ròe.